Wele nga n'akana n'aba aryo shiibala, ni khuwanawanayo Umwaana weewe wasaalikha mutweela yenyene, buli mundu yeesi umufukiilisa alekhe khuweela ta, ne abe ni bulamu bubukhawawo. Lwekhuba Wele s'akaanisa Umwaana weewe mu shiibala khusikhalila kumusaango ta. Ne njeeba ari shiibala khubirira mu niye shiwonisibwe. Shaleelo shino Yezu Kristu ali ni balondeleli banji. Bitabo bye kamakhuuwa kamalayi biine byarona inanikha ye ifukiilisa ye Bakristaayo. Akhaba nga bibyaronebwa bye kamakhuuwa kamalayi bibindi bikaniwa khu biindu bindi, ne luno nilwo lukano lweewe lulwarusibwa mu makhuuwa kamalayi ka Luka. Indi khukhuronela ewe mukanwa Tefilo bibiindu nga nibyo bilondekhana, byabawo akari mwiifwe, nio unyale khumanya bya ŋali bibitsufu bibiyamba khu buli shiindu. Mu bifwo isi Kaisari Augusita aba umuyinga we Rumi, n'isi Kerode umukhulu aba umuyinga wa Yudaya, Wele akaanisa malayika Gaburiyeli khukyeniila umukhaana ukhamanya umuseetsa we mu shiriimba she Nazareti, ni lisina ly'omukhaana yuno lyaba Mariamu. Kharya ta Mariamu, lwekhuba wanyoolele ingabi isi Wele. Kano ube shisombo usaale umwana umusinde, ulimutwikha lisina Yesu. Shinyalikha shiryeena, ndi mururumbu busa. Umwoyo Mukhosefu alikhwikhakho, ni lwe lomo yino umwana umukwalafu alilangibwa umwana wa Wele ufurusa bukhulu. Buyinga bwe buliwawo ta. Nasilyo Mariamu atsya mu shiriimba Yuda khukeniila shananyina sheewe Elizabeti, naye waba ali ni shisombo musambo ye kamakanga. Elizabeti, Mariamu, yaya Mariamu. Uli n'ingabi khufurisa bakhasi boosi. N'umwana esi ulisaala naye uli n'ingabi. Lwekhuba mangu nga nawulile kumulembe, umwana munda mwase esutakile ni kumwikhoyo. Kumwoyo kwase kubwile omukasi. Lundi kumwoyo kwase kwasangalile muwele umuwonesi wase. Khurura shalelo khutsya ebweene kimibolo kyosi kili nanga owengabi. Basaani be Nazareti mwesi, nimumanye muri likambila lyamile wa Kaisari Augusto nga liloma lili akhabe khubala babandu be mubisinza biyambe byosi bye Galilaya ni Yuda. Basetsa bosi bakhuyandikhisa lubaluba mu birimba bifiti ni bikhulu byesi kukesi basaliwa. Ni abwene awo Mariamu watsya Betelehemu mu Yuda khuyandikhisa ni Yusufu abe umusaale wewe. Ne shifo she bukono shatamba mu Betelehemu, bukono bwonyene sibanyala khunyola bwaba imukali. Ari abo babayi be kamakhese mwisinde she linambo esyo isi baba nga bayasilo. Malayika wa Wele wabonekhela ni shirifo sha Wele shabamulikha. Shifo khushesha lelo shino mushirimba sha Daudi umuwonesi wenyu wasaliwile, Kristo umukasya. Babayi be kamakhese batima mangu babone khakhana khatswenge mukali. Lundi nibo banywa khurusa kamakhuwa kamalayi komukhasi ukhamanyile umusetsa ni khusalila khumuwonesi. Lwanyole khumala esabiti imbufu, imbuka yeleyo omwana khukhebebwa atwikhibwa lisina Yesu. Yusufu atwela ni Mariamu bayila omwana Yerusalemu khumwana Yesu Wele. Mwisayile mubamo umusetsa omulayi lundi uweanayo isi umwe omukhosefu alomela khula khufa khutabula nga abona khu Kristo. Lisina lyewe lyaba Simoni. Mukasya rikangulwa omwakanisi wowatsye mulukosi nga shilomo shoni shiloma. Lwekhuba tsimoni tsase tsabone tsibwonesi bwo, umwana yuno warubulebwele ni Wele. Mwembi balombela tsingabi. Lundi ni babanga bamalile burambi bwabe nga kamakambila ka Musa ni kaloma barura mu Yerusalemu bela ye Nazaresi. Yesu ng'olisi che bukhulu 12, Yusufu ni Mariamu bamwile Yerusalemu khumayiya ke khubirakho. Ne ni babananikha khukobola yengo nga bebasa bari bali ni naye, Yesu arama ye mukongo. Bakobola musirimba nga bamuwenza. Lundi musifukhu she khataru bamunyola mwisayilo nga wekhale ni balekeli atwela ni bakuka. Umwana ono wonanu utabitawo nga byesambo nga yene. Ame Nazaresi, khwibasile khwatsile ni naye, imwiyakhile bukhaba bwe khumanya. Abo bosi bamurekeresa beyanga nabi. Papa lwashile ukholele shino. Papa wa nase babere babembele funga ukhakakho khukhwetsa. Khulwashina muli khumenza. Simwashimanye mulindi ni khuba khuburambi bwa papa. Wetsa ni nabwe Nazaresi lundi welosela mumakhula ni mumubili ni khukaniwa isi wele ni babandu. Mumwaka kwe 15 chebuli bwomwinga Tiberia, Pontio Pilato ngali kafana wa Yuda, ni Herode umuli wa Galilaya, ni Ana ni Kayafa basayi bakhulu, silomo syomukasi syetsile Yokana mubimbi, wachenda mwinambo singa alonda lulutsi Yorodani, ngabulira khubatisibwa khwe khwibisa khurula mu byonako. Inyuha mu byonako byenywe mubatisiwe, ni wele kana beyakhile. Nga nisharonewa mushitabo sh'omung'osi Isaya. Umundu alokhela mumubimbi, mukwalase tsitsila tsomukasya, mukwalase kumukhosi kwe achendeleho. Buli litila lyakha khukhwitsusiwa, buli tsing'ongo ni tsing'ingi tsikwalasiwe. Chimikhosi chimiboroshe chakha khukwalasiwa, ni tsitsila tsebitikwi tsing'onewe. Ni babandu bosi balibona buwonesi bwa wele. Ukhole khuriena? Nywe babana betsindemu. Shina shosokana khukhole? Ubolele khulole wae. Buli uli ni tsisati tsibili akha khuwandwela uyo utamba. Ninayo lini bilyo akhakabanani. Umulekeli. Uli babusanisi be kumusole. Ukhole khurie? Mukhabusanisa kufurisawo ta. Nefe ukhole khuriena? Mukhabukula khubandu kamapesa ni kamani ta. Mukhayinilisa omundu yesi busa ta. Kumushemba kubamale. Khubolele iwewe Kristo. Imbabatisa ni kametsi. Ne aliyo lukhwitsa ufurakho etse nabi. Inakhila ni khumukangulula biraro byewe ta. Alibabatisa numoyo mukhosefu ni kumulilo. Ali ni lulwelo mumikhono kye khuchetendula bulo bwe bwosi bulaya bubusile mushirara. Mwoyo Mukhosefu we khu Yesu mumubili nga liwusi. Lundi likono khurura mungaki nga liloma lili, uli umwana wase isingana nabi, mwiwe ikhwikhoyelamo nabi. Yesu isananikhila burambi bwe abolisa ambi kimyakha kye bukhulu 30. Akobola khurura Yorudani nga wetsule omwoyo lundi warangililwa n'omwoyo khutsya mumubimbi. Isakhakibwamo ni sitani khumala bifukhu 40. Mumbuka yino yosi mbawo khakhandu khosi sefundakho imunwa ta. Ni sitani wamuloma ari, ngoli umwana wa Wele, lomela libale lino likelemo bilyo. Sharonewa, shili umundu akana abatsake mulamu ni bilyo byenyene ta ne buli shilomo sha Wele. Lwanyuma sitani wamuninisa nga akimumbuka njekhe, wamwekisana buyinga bwe sibala bwosi. Nakhuwa bunyala buno bwosi ni bwindifu buno bwosi. Lwekhuba byosi bino byayimambisibwa, lundi inyala khubya yesi isingana. Bino byosi binaba bibyowo nga watsisayile. Sharonewa, kana wisayatsake umukasi awele wowo. Ni naye yenyene sikana wakanisa. Lwanyuma sitani wamwile Yerusalemi wamura khusisuli she lisayilo likhulu. Ngoli umwana wa Wele nuwile khule khururana. Lwekhuba byaronebwa biloma biri, Wele alilalikha bamalaika be bakhulinde. Lundi biloma biri, bali khutila ni kimikhono niolekhe khwikunya khubikele khumabale. Ebyaronebwa biloma, ukhakhakatsaka omukasi awele wowo ta. Lwanyuma wetse Nazaresi isatsoyela. Mulembe. Mulembe. Nilo sabiti nga busyele wacha mwisayilo. Lundi walombebwa khwibalisa sisinza khurura mubyoronebwa n'umung'osi Isaya. Umwoyo w'omukasi awatsikhalekho. Lwekhuba wandobole khuwa batambi kamakhuwa kamalayi. Wandumile khukukula khukangulula khwe baboye ni khubimbula babofu. Ni khukangulula abo bamenilisiwa. Ni khukukula ndi imbuka yatabule esi omukasi alionesela abandu be. Akanikha bulayi nabi. Ebyaronewa bino shalelo byolelele nga nimurekeresele. Byaronewa byolelele. N'omwana wele yenyene nyawolesa kyakulomelwa. Unamanya khuruye? Akhali khukhwirikarekana mutsibalusile lusimu. Umukangi niweyonese. Kana lundi munome muri kholela mushirimba showo chenga ibindu isi khwawulila khuri wabikholela mu Kapernaumu. Nembabolela shino mbawo mung'osi ulifuchilisiwatsaka mushirimba shewawe ta. Ni bilomo bino Yesu wekesananga umuwonesi uwatsukhibwakho kamafura ka Wele, warumanibwa khuwonesa babandu bewe. Bino Bayudaya sebabifukilisa ng'omuwonesi ta. Bakana khumuwanisa lumya, ne wababiramo akari. Lundi wacha khumukhosi kwe. Watabula Kapernaumu, shirimba sya Galilaya. Buwuli bwe basambamitsi ba Rumi bwaba bubonekha buli andu. Ni babandu bekomba umuwonesi khubakangulula mu buwuli bwe shirisa. Lukosi ni lube ni nawe. Ni nawe mugosi. Simoni unasuta khumwikhongolo lyo. Aso nuwingile. Ali khutsa ta, nemweta. Khukanikheyo. Khukanikheyo. Yesu, khukanikheyo. Khukanikheyo. Mutwela abo basetsa babili abatse mwisayilo khulomba. Mutwela abo umufarisayo nukundi umubusanisi we kumusoro. Umufarisayo wemikha yenyene andulo nga alomba. Ngusima papa welelwe khuba indi we kumulungo ni bulyanga namwe buweyani nga baramile ta. Ngusima lwe khuba indi nga umubusanisi we kumusoro watayiyo ta. Isiba khabili buli sabiti lundi nguwashisisa she 10 shefuna yasi. Nomubusanisi we kumusoro wemale ikho nga anyala ni khulola mungaki ta. Newe khupa mushifuba waloma ari wowele mambile shisasa omwonaki. Mbabolela umubusanisi we kumusoro ne akhuba umufarisayo ta. Aba bukwalafu ni wele nga natsengo lwekhuba yolininisa mungaki alisiwa asi. Ne yoliyisa asi alinisiwa angaki. Loselayo likhongolo mushisibayi. Lwanyuma awe ni basho umulobe tsinyeni. Oh mugosi, kutambile na bichilo chosi. Kwaleka kuwambisa da. Nenga walomela otyo, nekisa migono mumezi. Yakobo, Yohana. Yakobo, Yohana, leta likongo lyenyano muyeteko wangu. Kunyala tawe naffe nokwambile nga likwitsuli. Kutsotsimala. Kutsotsimala. Ituleko omugasya ndi umutu umwonagi. Shikhakhurisa ta. Khurura shalelo khawambasa kabandu. Nimwitse sindi murekerese bilomo byase. Nimundekerese kana mube ni bulamu. Etso omukasya nga ashibonekha. Mulilile nga ali ambi. Lekha omwonaki alekhe kumukhosi kwewe. Nukhali umukwalafu ibibaso bye. Lundi lekha ashukhile umukasya. Kana abe weshisesi niye lwekhuba aliyakhila mu bukali. Ulirure bulafu ni sangalo, urangililwe bweni mu lukosi. Ali khukhwitsa. Ishiyana, bona. Yesu, Yesu, nkhulomba omwana wase yenyene. Mukosi, mambile shisa, ali kimikhalima kibili ali khufa. Khulomba khutse fwembi. Yairo, nesonesele. Yesu. Umwana wafile, ukitambisa omulekeli lundi da. Ukharya ta. Fuchilisa kana abe bulayi. Ukhalila ta. Wakhufwa ta nenga ali khukona busa. Namukhana. Inyukha. Ah. Muweshe khulya. Mbarewule. Mukhabolelakho umundu yesi ta. Ne lwanyuma lwa bino wabona umubusanisi we kumusolo Matayo Levi nga wekhale khumulyango kwekhayo khe khubusanisilamo kumusolo. Nondelele. Na Yesu wanina khulukingi khulomba. Wamala Yesu ilo shosi ibweneyo nga alomba Wele. Ni sifuni shatabula akhesa 12 besalanga barumi. Simoni naye satwikha Petero, ni wandaye Andeleya, Yakobo, ni Yohana, Filipo, ni Bartolomayo, Matayo, ni Tomasi, Yakobo omwana wa Alufayo, ni Simoni ulangibwa Zelote, ni Yuda wandaye wa Yakobo. Ni Yuda Isikariote uwamulyamo luwomelo. Muli ningabi inywe batambi, lwekhuba bwinga bwa Wele nibwo bwenywe. Muli ningabi baliwe etsala ari lwekhuba mulikura. Muli ningabi inywe bali mumasika lwekhuba mulitsekha. Muli ningabi nga abandu bababiyile babekanile babafumile. Baloma bari muli babonakile umwana w'omundu. Babasangafu nga shino shakholewele shinalwelele sisangalo. Lwekhuba shihano shibofu shababikhilwa mwikulu. Lwekhuba bakuka bawe nabo bakhola bari bangosi. 17, 17, 18, 19, 2. Itsyo nitsenyoli. Lera kakandi. Gashe kumutambo esinywe bayindi fari. Mubere mu bulamu buwolu. Kagana kuba muhindifu ta, akakuba mubwinzoli. Ngashe kumutambo unywe muli mutsekhari, muli khupa kimibala lundi mulilila. Ngashe kumutamba abandu khukanikhakho bilayi. Lwekhuba bakuka bawe bakanikha ibindu nibyo bitwela khu bangosi babeyi. Nembabolera anywe barekeresi, kana basiku benyu. Kholera bilayi babakhubiyila. Wainga bibo bakhutsuba. Lundi mulombele babakhabekina ta. Ng'omundu yesi wakhupile khulusaya lubeka, mulekha akhupelwe khabili nalwo. Lundi ng'omundu wakhurusilekho esumbati yowo, lekha ayile niye mukari nayo. Wabuli yesu khulomba eshindu. Ng'omundu yesi wakhwililekho ebyowo, ukhasaba khubikhukobosela lundi ta. Kholela abandu abandi ibyo, isi wandikanile bakhukholela ewe. Lundi nga wakanile, ibo bonyene bakhukana. Lwashina okana khunyola engabi? Lwekhuba abonaki bakana abo babakana. Lundi nga wakholele bilayi ibo bakhukholela bilayi. Lwashina okana khutuya engabi? Anga babonaki bakhola bari. Abamuambakho arye. Beramuganika ya tena. Shisinya. Khurusakho. Kana basiku benywe. Lundi mubakholele bilayi. Khopanga wikina khusasuliwa ta. Lwanyuma olinyola shihano shibofu. Lwekhuba muli babana ba Wele oli angaki nabi. Lwekhuba ali umulayisi bakhasima ni babonaki. Mube beshisa, nga papa wenywe nali weshisa. Yesu khuwonesi. Mukhakaya ta, ninanywe mulikayiwa ta. Mukhabiyisa ta, ninanywe mulibisiwa ta. Nimwiyakhile, ninanywe kana mwiyakhilwe. Kulangile mukhosi kwowo mukasya. Anayo, ninawe bilikhwaniwa. Lwekhuba busirwe suliwayo nibwo buli khukobosewela. Umubofu mutwela anyala khurangilila owashe ta. Singa ashikhola bombi bakwa mwilo. Lwashubona akhandu khali mumoni yomulebe wone, watakhwinana ukundu kuli mumoni yowo. Khurangililewo mukosi. Ukhukana ari umukasya. Ngali musangafu mbawa khusala wakhununisa. Khufura bali ni tsingabi barekeresa shilomo sha Wele bashilinda. Ngana khumanya omusetsa yu. Wibasa oti anyala aba umuwonesi. Umufarisayo yuno walomba Yesu etsewe khu syangolobe. Ne Yesu watsya munzu yewe wekhala asi khu syangolobe bananikha khulya. Nimundekerese banani, nimutse wambulile nomile nimutse abana abo busyele bari ibawulila ta. Ali khukhola shina ano? Nakhumanya ta. Ali khukola shina? Umusetsa yuno ngali abe omung'osi andi manyile omukhasi uyu nani uli khumwamba. Andi manyile sikuka syewe sye bulamu bwe bubi samenyamo. Umukhasi yuno namumanya ku Simoni. Ekhangubolele. Aba basetsa babili ababa nilikobi lyomundu. Mutwela ni 500 nukundi 500. Mbao na mutwela khubombi wanyala khumusasulila tana shirwe wabe yakhila bombi. Nanu khubabili uli mukana khufurisa. Nibasenduyo ese yakhila khufurisa. Uli mutufu nabi. Wabona umukhasi yuno. Nitsile mungo tsowo wanyima kametsi ke khusinga bichele. Atenga niyasingile bichele byase ni kamasika wabibalakisila litsune lye. Iwo ungwile muchifuba ta. Nekhukhwama yuno nenjile muno wakhwakamisa okhungwa mu bichele byase ta. Umbele natsi khuwakha mumurwe ta. Neniyo wambakhile bichele byase ni kamafura kamalayi. Nashiryo ngubolera andi khukana khukalisa ndakile khwokesana khuri ibyonako byamwiyakhile. Neyo wiyakhile khafiti okesana khukana khufiti. Ibyonako byo byakhwiyakhile. Khufuchilisa khwo khwakhonesele tsya mulukosi. Wanya. Ni Yesu wachendanga alekela kamakhuwa kamalayi kebwinga bwa Wele. Ni balekele 12 babacha nineye atwela ni bachilema babandi abawoneswa bisambwa bibi. Mariamu isibalanga Magdaleni, Yohana mukhakuza umubikhi wa Kerode ni Susana. Ne Kerode umuli wa Galilaya uworowolebwa ni Barumi watsukutsa Yohana Umubatisi mumapusi lwekhubabisa bukhwale bwa Kerode umukhasi wa wandayi. Ari gani khuwola khumulyango kwe 9 basutilwa omufu bamurusa ebulafu. Omufu aba omwana wa namulekhwa wa munga yenyene. Nga Yesu nabona namulekhwa kumwoyo kukwesula shisa wahamba khwisandukhu waloma ari musoleli ngubolela ndi inyukha. Lwanyuma omusoleli omufu wekhala. Yesu amwambisa mawe. Murebe muri iwe ni Yesu Yohana aloma arutsa khwitsa namwe khulindilila omundu ukundi. Umgosi. Umgosi. Yohana Omubatisi okhurumile khurebe obe wotsa khwitsa namwe khulinde yokundi. Tsemubolele Yokana simubone ni simuwulile. Babofu babona, baleme bakenda. Nga bali ni sangalo bo bakhatsirikarikana ta. Isute ho. Khwibeka lyesi unyala khubona ari? Nabone Yesu. Umumitsa arura watsa khumitsa bimitswa. Nga nasalanisa bumitso bulala bwakwa khutsila bwasambakililwa. Ni binyinyi bye mungaki byabulya. Ni bubundi bwakwa mushifo she Rwanda. Mangu nga bumitso bwarubule kimirombo bwoma lwe butakhani bwe kametsi. Ni bumitso bundi nabo bwakwa mumarakaro. Ni kamarakaro katswela atwela ni bilimwa lundi kabira. Ne tsimitso etsindi tsakwa khwiloba lilayi. Shiryo bilimwa byatsowa byama bilyo buli shisina shitondo. Umukosi, lwaki ukalya musima buli isi kamatuli k'abandu kaba kamanji? Khumanya khwe bimonyo bye buwinga bwa Wele khwabahaniwile. Nesi abandi khubatabulakho musimu. Niyo bamoke nenge babona ta, lundi barekeresi nenge bamanya ta. Bino ni byesi lusimo lumanyisa. Imitso nicho chilomo cha Wele. Tsimitso etsakwa khwiloba tsimikhawo khulwabo bawulila. Ne setani lundi wetsa weba chilomo khurura khumyoyo chawe niyo batakhe khufuchilisa khuwonesewa ta. Tsimitso etsakwa khulwanda tsimikhawo lwe bawulila burume babwakanila ni sangalo. Ne bali ni tsindi ta. Bafuchilisa khafiti khari. Nenge embuka eyo khukhakiwa yolele bakwa barura khubyangali. Tsimitso etsakwa mumarakaro tsimikhawo khulwabo bawulila. Ne lwe khwiyembelela buyindifu ni kumwikhoyo kwe bulamu buno bitsula byabyosha. Nashiryo kamatunda kawe karoba ta. Nimitso yakwa khwiloba lilayi. Yimikhawo lwe barekeresa burume baburamiswa myoyo kimilayi lundi kimiyulili. Lundi baandalala paka bana ebyana. Mba umundu warubusa etala wakibimbilila muchipota namwe wakira munguriri ta. Khurusa khwakira khushikhondo. Ni abandu banyale khubona buwanga nga benjila. Buli shosi shabisiwa aleyi shilirusiwe bulafu mumunji. Ninasho shabimbililwa shilinyolewa shikhupiwe mumumu. Nimwitsililisa esambo esimurekeresamo. Lwekhuba oli nina byaliloselwe bindi. Neyo tamba bikhamurusiwekho kanga bakhafwitise basilisa arali ninakho. Umulekeli, mawe ni bawandayo bemikhile bulafu. Bakana khukhubona. Maye ni bawandayo sinibo barekeresa shilomo sha Wele. Bashitsilakho. Sifu sitwela Yesu wenjila mwikhongolo nibo bekiswa bewe wabalomela ari lekha khwambukhe lulubeka lwenyanza lwetayi. Ne niba basikerakera khalo khamuyola. Kuonesebwa. Khufuchilisa khwenyu khuli wayi? Lelo sola khuchelachela paka igadara sili syangelekha syenyanza khukhwama egalilaya. Yesu mwana wa Wele ofurisa khubangaki unganisa shiye ngulomba khanzinsa ta. Lisino lyo nani? Lihe umukasi akhulomba khwakanisa emakombe khakhwinjile mutuli lye tsimbitsi. Hey, kobola! Agamao! Ibika! Ni bisambwa bibi byenyukha musetsa byengira mumbitsi. Nurulano iwe namakanga nukhulekhe rula mushifo shino khuleshe nurulano otye. Nakhulondelela bulisutsya ndekhe nitse ninawe. Kobola yengo ubabole byosi Wele akhukholele. Yesu nibo bekesa bewe babene benyukhayo nga bekanile bacha Besusaida. Ne kamatuli ke babandu nekasimanya bamulondakho. Angolobekho nabi Petero aloma ari, Umugosi, gangula batu baze niyo banyalise kuza mu byalo ni bifo bili kipi bedwile chekulya ni ekugona kifo kino kyaewula. Nyumo bene ni mubawe shekhulya. Ne byonyene sikhuli nabyo nicho pofuro chirano ni tsinyeni tsibili. Uli ninga biwe wo umukasi awele wefe umwinga we likulu uwamisa bili khurura mwiloba. Shino sheka makanga kechifujiliswa da. Abandu bananga nanu? Balala baloma bati iwe Yokana Umubatizi, bandi bati iwe Eliya, ne bandi bati uli mudwena kuba ng'osi bekale nabi, ugobole lundi mu bulamu. Nenywe ari, ise munanga murye? Uli umwana wa Wele. Shino mukhashibolelakho umundu yesi ta. Umwana womundu akha khutsinisibwa nabi lundi ekaniwe. Akhetse khwiriwa. Ne lwanyuma lwe bifukhu bitaru akhalamusiwe. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Mutwela khunywanyala wetsa ninase. Nakhulondelela omukosi. Nekhunyowa. Ndekhe ntsye sibule be mungo basi. Umundu yesu ulimisa tsingafu ne watsyanga eshebukha aliwo elisuno esi bwinga bwa Wele ta. Singaba umundu yesu ukana khukhwitsa ninase akha khukhwiyibilila. Asute kumusalaba kwe buli lunakhu anondelele. Lwekhuba buli ulikhakakho khuwonesa bulamu bwali bukosa. Naye Yesu ulikhakakho khukosa bulamu bwe khulwase ali buwonesa. Shiyeta shina umundu singalya shibala shosi ne wafwilwa bulamu bwe. Ng'omundu yesi wamambile kamang'anyo ni khulekela khwase. Naye umwana womundu alimuwambila kamang'anyo salitsila mu shirifwa she. Ni shirifwa sha papa we ni bamalayika bakhosefu. Mbandala sandi. Aliyo abandi ano balita khufa khutabulanga babone khubuyinga bwa Wele. From its Lwanyuma Yesu wacha ni Yokana ni Yakobo atwele ni Petero bache ni naye mu lukingi khulomba. Nabanga asilomba mumoni mwe mwakalukha lukondo ni bikwaro bye byakhosa tswe. Lubaluba basetse babili bananikha khukanikha ninaye baba Musa ni Eliya babonekhela musilifa sie mwikulu. Kane wolele seshitsililwa sha Wele. Kano wafwile mu Yerusalemu. Nibananira khukobolayo Petero alomela Yesu umugosi ngakila ekubanga kulyano kunombeka bisisiro bidatu chidene chowo nga Petero nabasikanikha namufweli wetso abakhingilila batya khubonekhana ta nibabekeswa beyembelela nelikono lyama munamufweli nga liloma yuno omwana wosi uwarowulebwa mumurekeresi. Umulekeli, umulekeli, ikhulomba ubone khumwana wase. Nakhwikonselela, muyeti. Niye omwana wase yengene. Inombile babekeswa bowo bakuwone ne bakhasibwa. Umayi kumubolo kukhafukilisa lundi kumuborokhe. Naile imbuka ende eri nanywe nga yambe ikhalilikha. Rero musinde wo ano. Nimumoni mwe mwosi namwe mwaonele nga siyangisa. Khulekele khulomba nga Yokana nalekela balondele bewe. Nga mulombaloma muri papa wefe oli mungaki, lisina lyowo likhosesewe, buyinga bwo bwitse, khukana khukholewe mushibala nga nikhukholewa mungaki. Khuwe bulindalo bilyo byefe bya bushele, khukhwiyakhila ebyonako byefe, lwekhuba nafwe khwiyakhila buli yesu khukhwonakila. Khukhakhwinjisa mukhukhakelisiwa ta, ne ukhuwonese khurura mububi. Lomba, kano nyole, etsa, kano otuye, khonyaka kumulyango kana kukhwikuliwileo. Lwekhuba buli Yesu ulomba alinyola, ninayo etsa alituya, ninaye Yesu khonyaka alikuliwilawo. Aliyo mutwela khunywe khubasali unyala wawo omwana wo indemu nga wakhulombele inyeni, namwe wanami nga wamulombele liki. Babi nga nimuli mwamanye sambo esimwomo abana benywe bilayi. Nimwibasa muri papa wemwikulu anyala khuwa omwoyo omukhosefu isibo bosi bamulomba. Mbabolela shino, ukhembelele mubulamu bwoshina shosi unalya ta, namwe kumubili kwoshina esi unakwara. Lwekhuba bulamu bufurisa bilyo, ni kumubili kufurisa bikwaro. Ibasa bawangofulu, ibamitsa namwe bakesa ta, ibali ni sitowa namwe shirara ta, ne wele wabalisa. Inywe mufurisa bukhulu nabi binywinywi. Nanu khunywe nga wembelele, unyala weloselamo kimyakha. Obanga unyala khukhola khandu khafwiti nga khano, lwashina wiyembelela biramile. Nimwibase khubimuli nga nibitsowa, ibiramba namwe byanaba ta. Anga Basulemani mushirifwa shewe aba ni bikwaro bilayi nga bimuli bino ta. Singa wele ukwarisa bunyasi bwe mwisiru shalelo kumukamba bukhatumiwe mumulilo, ikana afurise khubakwarisa nabi. Womayi bekhufukilisa khufwiti. Losela khufukilisa khwefe. Muba ni khufukilisa khulinga emitso ya kalitusi mwandelomele kukhuyu kuno muri ikhula mwiloba nandi nyene wibyale munyatsa kwandi bawulile. Khukhonjelesebwa khukhwonaka muŋali khukheetse, ne woma isi yeesi khukheetsekho. Shandibele shilayi khubowewa lusisi mumilo watumiwa munyatsa, khufurisa khukhonjelesa mutwela khu bafwiti bano khukhwonaka. Buwinga bwa Wele bufwana burye? Buli buri. Umusetsa abukula imitso ya kalitusi wakibyala mumukunda. Shibyalya shasowa shekila kusaala. Ni binywinywi byombekha biswi khusyaka sakwa. Nakhumanyile elala shesi ali khukanikha ta. Lwasina ulila lundi wanywela atwela ni babusanisi be kumusolo ni batsu babandi. Abandu baswale bekomba umukangi ta, nenje babalwale. Nakhwitsa khulanga bebirifwa khukhwibisa ta, ne batsubi. Tubolekho lundi biyamba khubuyinga, aliwo eshindu shilamile? Mukheyembelela ta kamachesi kamatini, lwekhuba papa wenyu ali musangafu khubawa buyinga. Kulisa ebyowo byosi kamapesa kawe batambi. Nimwinyolele tsiwotswa tsikhanyala khukhwinukha ta, mwibikhise buwindifu mungaki, isi bukhabomba ta. Lwekhuba mbawo mwifula ibitabulakho, ni shikuku shinyala shabyonakisa ta. Lwekhuba kumwoyo kwowo kulibatsa kesi buwindifu bwo buli. Mukhasiwe wawonele bulwale bwo. Bona wawonele shino she kamakanga. Bona wawonele tsamubone ruya isiwele. Kumyaka 18 wele akhulinda omulekeli. Aliyo bifukhu bisesaba bye khurambilamo, nashiryo yitsa lutwela khubifukhu byowonesebwa, ne akhubalwa sabiti ta. Wawanje uche uno. Nanu khusinywa khanyala khukangulula engafu ye namwe ipunda ye wachiwa kametsi lwa sabiti. Ne ano ari bona umwitsukhulu wa Ibulayimu isi Setani abikhile mububoye kimyaka 18. Yakhilwa akangulwe khu sabiti ta. Mulekele omulayi, ngole ndi eno ndu ye bulamu bukhawawo ta. Bashinonanga omulayi. Mbawo mundu yesi umulayi khurusakho Wele yenyene, wamanya kamakambila. Ukhayeyana ta, ukhera ta, ukhabilisa omundu mububeyi ta. Papawo ni mawo besemo lukosi. Khukhwama mubwana kamakambila ako kosi nakahamba. Ashili eshindu shitwele siwikomba khukhola. Kulisa byoli nabyo uwe batambi kamapesa kana ube ni buwindifu mungaki. Lwanyuma niyonondelele. Nefwe khuli basubuli bayindifu. Nga shangafu mwindifu khwinjila mubuyinga bwa Wele. Shangafu kho nabi mwindifu khwinjila mubuyinga bwa Wele khufurisa ipunda khwinjila mumoni yembiso. Irwo nanonya khuwonesewa. Shikhanyalikho esi umundu, shinyalikho esi Wele. Ilala bwaye nabwene esi bino bikhabe, buyinga bwa Wele. Buyinga bwa Wele bwitsila musila ibonekha ta. Mbawo liloma ari, bona, ibo shiyo namwewe bushiano ta. Lwekhuba buyinga bwa Wele buli mwinywe. Imbuka ekhetse esi muliyibasila muri khali khulibonakho shifukhu she omwana womundu, ne mulishibona ta. Nga lumuli lwefula nilumwekhela mungaki lwakhosesa ayi ni nayi, numwana womundu alibaryo khushifukhu she. Khunyowa akhakhutsinisibwa nabi ekaniwe ni abandu be. Shangu likulu ni shibala khuwa khufurisa inukuta ndwela ye kamakambila khuwa. Nembabolela bang'osi ni bayingaswa bakana khubona byomubona bino ne babibona ta, ni khuwulila byemuwulila ne babiwulila ta. Khukhole khurye? Ebyaronewa biloma birye? Khubimanya orye? Khana umukasya wele wo ni kumwoyo kwo kwosi, ni bulamu bwo bwosi, ni kamani ko kosi, ni bibaso byo byosi. Lulikana umwesana wowo nga wikana wenyene. Ishene esho khola ori kana ube mulamu. Umwesano wase niye nanu? Akho babanama ebo da. Ne Kaisari. Abawo lutwela umusetsa ayo wama Yerusalemu watsya Yeriko. Isi abefe bamwibwakalila. Bamwabula, bamukhupa, bamulekha nga ashikuba. Shenyolanga umunadini naye wabirile khutsilayo. Nga wabona omukhupe wakobola lubeka lwa tayi. Musila niyo ndwela umulevi naye wabiriramo. Walola khumusetsa olwanyuma watataye warekukha. Nomusamaliya wabanga ali khuchendela khumukhosi kwe watabula khumusetsa yuno, nga wamubone kumwoyo kwe kwetsula shisa. Watsya umusetsa yuno, wasukha kamafura ni mvinyo mumakotsi ke wakabowakho. Lwanyuma wamura khusolo yewe wamuyila muhoteli isi amulindila. Niwosha wawa omulindi tsinusu tsibili. Wamulomela amubonele bulayi. Waloma ari nga nakobole, nga khusasule kamakobi kokosi. Nanu khubataru bano wakholanga umwesano wesi umusetsa yuno wapi wabefi? Uyo uwamwambila shisa. Nawe nyala wakhola ori? Lekha abana betse esindi mukhabashinjilila ta. Lwekhuba buyinga bwa Wele buli buri. Ngali mbabolela ndi, ukhali akanila buyinga bwa Wele nga umwana umucheshe ali bwinjilamo nakhafwiti ta. Buli wakanila omwana yuno musina lyase aba wakanile ese. Na buli yo Yesu atsakanile ase aba wakanile yo wanduma. Lwekhuba umucheshe mwinywe niyo furisa bukhulu. Hey, kinacho china chili kukoleka. Yesu we Nazaresi ali khubira. Oh. Oh. Yesu. Oh. Yesu. Mwana wa Daudi, pambile jisa. Ukananga ukholele shi? Ing'ana imone lundi. Nashiryo bona. Khufuchitsa khwo khwakhuwonesele. Indi kubona. Indi kubona. Indi kubona. Yesu naba khumukhosi khutsya i Yerusalemi, kamatuli ke babandu kamakali kamutya buli satsya. Babandu baba bali khumureba abokese kumukhosi kwe buwonesi ni khwilosela khubalekela biyamba khubuyinga bwa Wele. Omuselo nomungali ali mung'osi. Umukasi ali mukhosi wase mbonesi. Omukasya khuwonese khuwonese. Iwe. Okesana kumukhosi kwang'ali umukasya. Babandu babananekhile khumufukilisa ng'omukasya lundi umukosi. Mu Yeriko abayo mubusanisi we kumusore ulangibwa Zakayo. Akana nabi khubona Yesu nasiryanina khukusaala nyanyala khubanga ke lituli lye babandu. Ikhasi Zakayo lwekhuba khumutsuyo. Munzu yose nanukana khumenya mutsiye. Zakayo amanya arye Yesu. Very good wine. Oh, yes, it is. Yes, excellent. Tegerese hipayo chisila she bitu yese esi badambi lundi nga nadyakana omuntu yesi kane musasule mirundi gine. Nkifikirisa ta umubusanise we kimisoro khukobosa kimisoro ke kinyalikhana ta. Buwonesi bwetsile mutsu yosha lelo lwekhuba wamusetsa yuno naye omwitsukhulu wa Iburahimu umwana womundu etsa khuwetsa ni khuwonesa abakora. Rekeresi khuli khutsya Yerusalemu isi buli shindu shosi bangosi barona khumwana womundu shikholelele ali ambisiwa banandulo balimutsekhelela bamubirise musambo yambisa kamang'anyu bamufutsekho kamari alipiwa lunderiwe ne khushifukhu she khataru alilamukha. Akhabanga Yesu asimanya bulayi ari aba ali khutsa khwilibwa khulwe byonako bye abandu bosi ahamba kumukhosi kumwile Yerusalemu. Babandu swa basangalila khukhwitsa khwewe lundi bamukukula khuba omuyinga wabwe. Mulekerera fwila balondeli bo basile liyombo. Ngubolera bata khupa liyombo lino kamabale kamene kananikhile khuyokesa. Bukosi shirifani bulamu. Yesu wachanga esyenda ambi ni Yerusalemu. Lundi nga nabona sirimba wasikwisira kamasika. Ibanga bari khushifu shenywe shino mwandimanyile kumukhosi kwe lukosi ne mwakhukubona ta. Bifukhu bili tsesi basiku benywe bali bebotokhelea babashinjile babaminilise khukhwama tsimbeka tsosi. Ni akari e kamatiti kano bali baesa. Inywe ni abana benywe. Lundi mbawo libale sibalilekhanga lili khulya she mwinywe ta lwekhuba imbuka yekhubachenile mwachimanya ta. Lisayilo likhulu likhosefu mu Yerusalemu abe lyayikela khatale khe busumusi musifo syenzu ye khwisayilamo. Safu, 8, 9, 10, 11. Kibiri, 23, 24, 25. Kyarone washiri itsu yase libe itsu ye khulomba nemwachichesele lifuluma lye befu. Ali khutsya bibyayi byase, mwimise, mwimise. Langa balindi, langa balindi. Khukhandisanakho kwa mubatwela mubarangilisi be buli ni bedini, lwekhuba babandu baba bali khukukula Yesu khuba umuyinga wabwe. Nawulile bari banjikhale bamukukulile khuba umuyinga. Umuyinga? Mbwe balombelesi batsubeni babifwi. Khwabonatsakakho bamufwana. Betsa belomakho batsya bebililwa. Mukhabofwala ta, balondeleli be belosela buli shifukhu. Abandu bamukana. Tebibasa niyo umuyinga. Lekhe ngurewure. Nomusetsa yuno welosela khutambisa lukosi kene manye wewe. Lukana byangali khwashiye khuwamba omugalilaya yuno. Ni sileke she baroni ni bafarisayo betsimbomelo syelosela ni kamaya, bulondeli mu bayudaya bwelosela. Ni bukhandisi khurura isi abo bosi abisa nabo bwelosela. Ngali mwisayile Yesu abona namulekho omutambi nabi ahanayo bupawunda bubili. Ufiti nabi. Munyala waloselakho ta. Mbabolera ndi namulekho omurashiyo niyo ofurisile khuwanayo mubashe bosi. Lwekhuba baramile byosi baanile babisosonole khubwindifu bwabwe. Neniye mubutambi isalimo aanileyo byosi isali nabyo. Khubolele uli ni bunyala shina bukhulomesa bino? Nanu wakhuwa bunyala bwo? Arele khangurebe shirebo. Mbolele bunyala bwa Yokana khubatisa bwama wa Wele namwe mubandu. Khunaloma shinanu? Singa khuloma khuli bwamesi Wele, kana akhuloma ari lwashina? Mukhafuchilisa Yohana. Nenga khwalomele khuli mubandu lituli lino nakhupa kamabale. Bosi bafuchilisa bari Yokana aba omwosi. Khwakhumanya isi bwama ta. Ninase nababolera bunyala bwa nanu singolelamo ebindu bino ta. Lutwela abawo umusetso wabyala kamatunda. Wakalekhela balimi. Watsya mukyalo sheyale khumala imbuka endeyi. Imbuka niyoleye khubusanisa kamatunda. Wakanisa omukulu wesi balimi. Khumwilila shisisa shewe she kamatunda. Ne balimi bapa omukulu abamusindikheleyo busa. Nashilyo wakanisa omukulu okundi. Naye balimi bamukhupa. Bamirisa musambo ye kamang'anyu bamusindikha welayo busa. Lwanyuma wakanisa owe khataru. Ne balimi naye bamutsinisa bamutsukusa ebulafu. Inakhola ndi. Kana andumana omwana wase omukanwa. Mung'alikana bamuwe lukosi. Ne balimi ne bamubona etsa barekeresana. Yuno omwana w'omwene. Lekha khumwire bibe bibe byefu. Tsya mumoni. Nashiryo bamutsukusa ebulafu we kumukunda. Lundi bamwire. Wibasa shina arisi umwene mukunda akana akhole khubalimi ibo. Kanetsa akhonye basetsa bano apangise babandi kumukunda kwe kamatunda. Ari byaronewa bino bimanyisayi. Libale lyosi abombakhi baloba khuba libi. Lyayikela libale lifurisa kosi. Buli mundu yesu ukwa khwibale lino alikhaliwamo bumenyi. Lundi nga libale lino lyakwile khumundu yesi kana limutsunge limusi. Umulekeli khwamanyile khuri byesu uloma nisulekela byang'ali. Khwamanyile khuri mbawo shirifa showa lukosi lwa mundu ta ne khulekela byang'ali byekhukana khwawelesa omundu. Khubolele chifuniaka kamakambile efwe khuwa mwinga we balumi kumusoro namwe ta. Itsililisa omukasi ali wakawo khukhureka. Nimutsokese enusu. Shifwani ni lisina bilikho bya nani? Kaisari. Nashiryo nimuwe Kaisari. Ibindu bya Kaisari nisi Wele ibindu bya Wele. Ukila mutyena. Nga kamayiye ke kumukati kukhasila ke syenda ambi kamanyikhane nga kamayiye ke khubirakho. Yesu akanya Simoni Petero ni Yokana khutsya barekekhe kamayiya ke khubirakho. Nakanile nabi khulila atwela ninanywe kamayiya ke khubirakho kano nga njili khutsiinisiwa ta. Lwekhuba mbabolela ndi indilyakho lundi ta khutabulanga shisililwa she bwinga bwa Wele shatabusiwile. Uli ningabi wo Wele we Wele wefe umwinga we likulu. Uruse byano mu muzabibu. Bukula shino mukabana ne mwesitsana. Lwekhuba mbalomela ndi kananywe khushano she kumuzabibu lundi ta khutabula bwinga bwa Wele ni bulitsa. Uluwe tsingabi we womukasya Wele wefe umwinga we likulu. Wewe nyene orusabili khurura mwiloba. Kuno kumubili kwase kuwaniwileyo khulwenyu. Shino shikholelwe khunje bulilasi. Shikhopo shino niye kwangwanji njakha mumafu chikasi katsusukhile khulwenyu. Ne nimubone kumukhono kundi muluwomelo kuli lwelo ninasi. Nimung'ali umwana womundu akhakhufwa nga Wele nakhalawo ne womayi isi yoka namulimo luwomelo. Ishinyalikha khubawo ta. Kechinyalika khuba ta. Kechinyalika ta. Polo mnaluwomelo mukasya. Ufurisa bukhulu munywe akhakhubanga omutuwa. Numuranjilisi akhakhubanga omwakanisi. Lwekhuba nanu ufurisa. Uyo wikhala asi walya namwo wakanisa. Khushile khuruwikhala. Nese mwinywe ndi ng'omwakanisi. Mubele ninasi mukhukhakiwa khwase khwosi. Lundi nga papa namba bunyala bwe khula nase nabawa bunyala nibwo butwela. Mulilila lundi munywele khulwelo ninase mubwinga bwase. Nanywe mulikhala khubisolongo muwule bikuka bya Isiraeli 12. Nekana pawo mnalomelo da. Simoni, Simoni, bona Setani ali khukana khubakhaka mwesi. Khuchetendula balayi khubarusa mubabi ng'omulimi narusa tsindere mubulo. Nenakhulombele Simoni ndi khufuchilisa khwowo khukhakhasiwa ta. Lundi nga wangoboleyo wakhuwandalasa bawandayo bosi. Umugasya ndi umwitekefu kuza mububoye ninawe nikufa ninawe. Ngubolela ndi Petero itwaya inakholokha shifu she shalelo shinga wakhutsikana khataruri wakhumanya tawe. Nga nina barume ebulafu nge muli niwotswa namwe biraro mwatambakho shina? Tawe, maye sikhwatamba ta. Ne ari buli Yesu uli niwotswa akha naye. Buli utamba lurima akha khukulisa engubo ye alukule. Mbabolera ndi. Sharonebwa shiri abalilwa atwela ne bafunia kimakambila. Ninabye byanronewakho bitsya khwolelela. Bona tsindima tsibili tsili ano mukasha. Itso tsimala. Ni lukhobo lwe bakuka lwabusana lubona esambo isi banyala khukhwirusakho Yesu. Lwanyuma Setani wenjila mu Yuda watyukhibwa Isikarioti uwaba mutwela khu 12. Warekeresana ni bakuka khureka Yesu. Yesu warola mu Yerusalemi watsya khulukingi khulomba. Nimulombe niyo mukhakhonjelesiwa ta. Yuda Isikarioti wali mu Yesu luwomelo lwa silingi 3 konyene. Yesu asimanya ari inyanga iye khufwilila ibyonako bye babandu bosi abele khutabula mangu walomba. Papa, nga wakanile ndusekho shikhopo shino akhuba khulwa Setani khukana khwokhukholewa. Ni malaika khurura mwikulu wambonekhela wamwisamo kamani. Ne lukesi lwe lwaronyanga kamafuki kamakali kakaba kakakhwiloba. Lwashimuli khukona inyukha mulombe niyo mukhakwa mubukhonjelesi ta. Yuda. Warambisile khungwa mushifwano lye luwomelo omwana womundu. Umugasha kunyala kwabonaga mibano. Asoyitsi ne mumuwambe. Akamisawo. Siye kamakanga. Abe mwakho khutsitsa netsindima nitsisonyinga omufuniake makambila. Mbatsakile ninanywe buli shifuku mwisayilo ne mwakhakakho khumamba ta. Ne niyo niyo embuka yenywe iye khuramba. Isi kamani keshilima kawulila. Muambe. Mulinde bulayi. Baname bamwila mulwanyi bamuchochosya khusya omuyinga we bayudaya. Bona bali bikwaro by'omuyinga. Kuganicha ebira kubaho. Nakhuwonesa wowe silifu omuyinga kana okhuwonese. Umusetsa ina yaba ni Yesu. Mukasi uyu kakhumanya da. Nababonera atwela. Babakanisi bo baolu. Ati wihuli otye kuba hasi. Nawe oli mutwela khunibo. Bawo da. Mbakhwikanakana khuli umusetsa yaba ni Yesu ta, nga warere shokhundulo naye omugalilaya. Atiyeyo. Kemanya chesi chesu lukuganikako da. Yesu wayokho walolelela Petero burelefu. Abwene ano Petero wakhebulila isi umukasi amulomela. Ngetwaye esili khukholokha shalelo sino, kene unzikana ori mbakhumanyakho ta kimilundi kitaru. Oh, mayi weye mugasi nakola chisa. Nakole tena sibaya ya baba. Usala kole tena. Wede babu naziyakira. Nakolere ebi byosi. Mukuleka kumanya byosi Yesu nikukola da. Unanziyakira. Omaisi nakola chisa. Naleka kumanya chesi mbere kuchosi. Bachasi bambolera. Oh. Oh. Nanu khupile ibasilisi. Nakula. Nanu nakhupa lundi. Kyagamisi. Namyeti kyagamisi. Mleta mubaze rukobo. Kenda. Lukhobo lwe bakuka barangisi be dini lwekhala khurebelesa Yesu. Khubolele iwe umuwonesi. Nga nababolele ikana mufuchilise ta. Lundi nga nabarebele kharebo ikana mutsilemo ta. Ne khurura shalelo omwana womundu akhekhale khulubeka lulayi lwowele omwene bunyala. Asoli omwana wa wele. Ulomori ndindyo. Nanu mwabunyala kuganika. Sinamanya. Buli mundu yesi atuya Yesu. Ife ffe bene kwalire byosi byesalomire. Khona mwila wa Pilato. Jen. Lundi bamuyila Pontio Pilato ufurisa bubi mu bakhali be kimisango Balumi. Yenyene wakhalila bikana bye babandu khutsangililwa khu misalaba. Mugana china lundi hano inyanga eno yegumudikinyi. Kwambila omuselo nga agosasa batu befu. Arera khutumbukha mukharare khelisayi. Chidambizo che chinachityeni. Mukhalile kumusango. Paero muyosi biisa omuseza ono da, paero moda. Kumunyolele kwamufurire nga ali khubabolela khulakha khwandila Kaisari kumusoro ta. Ngera nga khuba umuwonesi, umuyinga. Umuyinga? Uwo umuyinga we Bayudaya? Nga nuloma. Ananikhile Galilaya ni ari wetsile yano. Mu Galilaya? Umuseza ono mu Galilaya? Lwero moyino, kane muwambise Kerode amutambeko. Achili hano mu Yerusalemi kakuba mwire wa Kerode. Nanu niye isi wilanga khuba. Banani isi ulanga balondeleli bo. Shikanikha mba bakali balunyala khukhola bye kamakanga. Nase ingolelekho shosi. Omukosi abeye nga amenyasa bandu bosi ilanga khuba omuyinga. Umusetsa yuno omuyinga. We lukosi mukhupe bulayi. Mwiseyo iwa Pilato lino lisasa lye. Omuseza ono pawo kyesi akolele kigombe sakwitibwa da. Nina kityoleka akubibwe mumuleka aze. Khufuchilisiwa khukhulekhulila umundu mutwela khumikholo kino. Khulekhulile Baraba. Mutsye musani. Mutsangilile. Mutsangilile. Iwe ninawe mukube. Olindile sina Pilato. Niye Yesu. Washimutselisa muryo. Nimumulesheni yomwonesi. Basa akholela ta. Musute mungaki. Nenga beyongera khulokhela angaki bari Yesu akhile khutsangililwa. Era ni abwene awo Pilato wamukhalila kwe khufa. Walekhula Baraba isi bakana abeele wabwebwa lwe sisayumba ni khukhwila. Waba Yesu khutsya khutsangililwa. Kabula inyuma, kabula inyuma, inyuma, nutsye. Mulekhele imbuka, rura khunzila. Kobula inyuma, inyuma, koboleyo. Rura khunzila, kenda, kenda. We, rura khunzila. Kenda nga nakhulomele. Tulikha mungaki, tulikha mungaki. Iwe, iwe nani? Simoni wakulena omugosi. Itsa hano hangu. Ala kimikosi. We, kusute. Hangu, kenda. Inyuma. Inyuma. We mulele. Tya, nimurule khunzila. Inyuma, kobole inyuma. Kobolayo. Khuli khukhulila omukasya, khuli khukhulila mashina nywa. Nonywa mukasya. Bakhasi be Yerusalemu, mukhandila ta, nimwilile mwenyene ne babana benywe. Lwekhuba ibindu nga bino babawo nga shisala shishili shibisi, ishina shilibawo nga shomele. Wale wakhuyete. Khuna khulombela. Kenda. Mano, itsa. Kenda. Ariwe, tya. Jira wena, tya, ilosera. Kenda. Ari, tya mumoni. Ariwe. Kenda, tya. Mama. Losera, tsangilile. Mukwemesi. Mukhangi mukari. Kangulula kimikosi. Beyakhile papa lwekhuba bamanya sho bakhola ta. Aonesa abandi lekha umwene eyonese. Hey, iwonesange womonesi. Hey, ikotule kumusalaba. Kwolesako chindala kubyega maganga byo. Alyo Yesu watsangililwa akari e babefi bataru mukhwolelesa bulyuli nga bangosi bawele ne balakula bitonde bye kimyakha nga bisili khubawo ta. Sikwaro sino sisilisha busyele ta. Lera lekhula ta ashinula ta khembabolele lekha khusipila ekarata. Ha, nashondo yali ningabi unashikholera shinanga nufurile. Ni burone bwandikhibwa angaki kumurwe kwewe bwaloma buri yuno niyo omuyinga we bayudaya. Niwonesa omwene ng'oli omuyinga we bayudaya. Uli iwe umuonesi i onesa ni nafe. Uworya wele ta anyole shitambiso shitwela isiwe wakhola neniye mbashibisa akhola ta. Unje bulila Yesu nga wetsile ng'omuyinga. Ngulomela shalelo naba ninase mushifo shesangalo mwikulu. Yabalimbuka yeliyangilwe sisilima syahamba Isiraeli yosi khumala tsinyanga tsitaru syakama tsinyanga syenda. Ningubo yatimbilwa mwisayilo yatabukha akari khurura imurwe paka ibikyele. Papa. Mumikhono kyowo. Ndamo. Bulamu bwase. Ali nga omukhulu we banamayi wabone bibyabawo, wawele shilifwa nga aloma. Shilifwa sibe siwele. Mung'ali musani yabele omukhosefu. Yusufu we Arimasiya memba we lukhobo lwe dini ukhafukilisana ni luwomelo lwe khukhwira Yesu, alomba bunyala khukhurura wa Pontio Pilato asikhe Yesu mung'ani nga shifukhu she khwisaya sili khunanikha isi inyanga ikwila ta. Nukhwiyakhile khuli khulondelela omufu wefe omukasya. Mwesi khwabinyayile ne nimwitse lwa sabiti luli ambi. Kamamilimili khushifukhu shinyowa musabiti betsa khung'ani ni biwunya bilayi ni kamafura abelesi barechekha. Banyolanga libale lyesi babimba khung'ani lyapiringisibwile. Nenga benjila mung'ani banyola ng'omufu Yesu mbamo. Lwashina mwetsela umulamu mubafu? Ali ano ta newenyushile. Shebulile shesi alomanga ali mu Galilaya. Mwana womundu ali ambi siwabona chi, alitsangililwa ni shifukhu she khataru alinyukha mubafu. Rekeresi libali lyapiringisiwile wengile ni kumulambo kw'omukasya wefe nga ikulimo ta. Mulambo gwa mukama wefe gwagotele. Basetsa babili bakhubonekhela bamalayika banyenanyena ng'enyanga bakhulomela bali lwashimwetsela omulamu mubafu shang'ali. Nimukhufukilisi nimukhufukilisi. Khubabone nimutsye mwabene mwibonelekho mung'ani imbamu mukasya wefe watsiye. Petero wakha wakhufukilisa. Yesu wabonekhela babili khubalondeleli be bakobolayo isi basyaabwe nga basangafu. Ilala omukasi alamukile abonekele Simoni. Kakumanyile da nga kuli kunzila. Nenga amenyule kumukati niyo khwamumanya. Emausi gashiyangisa niye khutsyayo. Lukosi lube ni nanyu. Shina shibembelesa lwashina mwikanakana mumyoyo chenywe. Bona bibyaba byase nibichele byase mushimanye murise niyo mwene imambekho kana mumanye lwekhuba shitsi mwishiba ni kumubili ni kamakumba nga nimubona nabyo ta. Bino ebindu bitwele sinakanikhanga anjili nanywe. Niyo buli shosi shandonewakho mumakambila ka Musa ni burone bwe bang'osi ni tsizabuli byolelele. Bino nibyo byaronewa. Umuwone sakha khutsinisiwa. Lundi enyukhe mubafu khushifukhu she khataru. Ni musina lyewe burume bwe khukhwibisa ni khukhwiyakhilwa khwe byonako bwakhubolelwa esi kamanambo kosi. Khunanikhile Yerusalemu. Muli baboni be bindu bino. Ninase samwene mbarerera byesi papa abalomela. Nimwakha khulindila mushirimba. Khutabulanga kamani khurura mungaki kabekhilekho. Omukasi abawe tsinga bilunda abalindi. Bunyala bwosi bwe mushibala ni mungaki bwamambisiwele. Nimutsye shirwe mulekele kamanambo kosi mukabatise musino lya Papa nilyo Mwana nilyo Mwoyo Mukhosefu. Mubalekele khulondelela ebindu byosi sinabalakila. Lundi bona ndi nanywe lwawa paka ibwakamo we shibala. Amina. Ing'ani umufu umukasya Yesu isalisibwa iling'ara. Bifukhu bitaru lwanyuma lwe khutsangililwa enyukha khurula mubafu. Ali mulamu. Akana khwitsa mubulamu bwo. Yesu umwene aloma ari, ise niye khulamukha ni bulamu. Iyo Yesu ufuchilisa mwisi angabanga wafwile aliba mulamu. Kimyakha ambi bikana bibili nikyo kibilile khukhwama Yesu enyukha mubafu. Nishelela ali mulamu nga niye ufulusa khukhwongelesa bulamu bwe abandu musibala syosi. Barangilisi be kamanambo babeyingayinga mu bifukhu byabira betsa lundi batsya. Bawuli, balekele, banasayansi bakanikhi ni banadini nabo betsa batsya. Ne Yesu ali mulamu nishelelo sino niyo omundu ukhali uwabusyele ukhabatsakawo ta. Khusalibwa khwe khwaba khwe kamakanga. Ibayibuli iloma asalikha Malyamu khamanya omusetsa ta. Bulamu bwe bwabwa bubwiyangisa. Bulamu bwe bwabonekhana musambo iye bwawele. Amenya mubulamu bukwalafu bukhali bwekhwonaka ta. Lundi wakhola bye kamakanga isi umundu yesi wabawo. Burume bwesi bwaba bwa busyele ta, awa khukana khukhwiyakhilana ni kumukhosi kumuya kwe bulamu isi abo boosi bamwakanila nga umuwonesi lundi nga umukosi. Buli osi isi burume bwe bwatsya, bulamu buyakha, inzibilisa imbyakha, ni sitsililwa siyakha bye khumenya byabonekha. Khufwa khwewe khumusalaba khwaba khukhwiyangisa. Kimyakha bikana bibili kikyabira, Wele wele ikulu akanisa omwana wewe wamunga Yesu Kristo khuba siyanwa she bibyonako bye babandu boosi. Akhufwilila. Khulamukha khwewe khwiyangisa. Bifukhu bitaru lwanyuma lwe khufwa sisindi siyangisa she byamayo shabawo. Yesu wenyukha mu bafu. Khusalibwa khwe, bulamu bwe, khufwa khwewe, ni khulamukha byosi byandalasa Yesu shesi aloma khuba umwana wa Wele, umuwonesi we babandu boosi. Yesu yino ali mulamu shelelo. Akana khwinjila mu bulamu bwowo. Lundi akhuwe bunyala khumenya mu bulamu bubwitsufu. Rekeresa bilomo byewe. Itse sise iyo mwesi balwile lundi bafunikhile busiro. Ninase kanambawe khuwola. Ise niyetsila ngali ni bulamu. Ba umundu Yesu unyala wetse esi papa khurusakho nga abira mwisi. Ibayibuli iloma eri lwekhuba bosi bayonaka bakhasibwa khutabula musilifa sha Wele. Lundi iloma eri lwekhuba kumukhemba kwe sibi nikhwo khufwa. Ne siyanwa sha Wele nibwo bulamu bukhabawo khubirira mu Yesu Kristo umukasya wefe. Yesu nga nafa asusulila likobi lye byonako byowo. Khumbuka yino ali mwirechefu mukhwinjila mu bulamu bwo. Bona, nemikhile khulutsi nga ngonyaka. Umundu yesi nga wawulile likono lyase watsikulilewo, kana ninjile muniye. Khubira mukhukana khwe, ni khwiyakhila ni khunyola bulamu bukhawawo, wakha khumwakanila nga siwana sha Wele she byonako byo, lundi umulombe etse mu bulamu bwo ng'obirira mukhufukilisa. Singa kumwoyo kwo kubanga kukana kuryo, unyala khulombela mukhufukilisa kene Yesu etse mu bulamu bwo. Khulomba khuno nikhwo isi khwibasilisa. Kane ese nyoye. Umukasya Yesu khwikomba, wanyala nabi khukhwifilila khumusalaba lwe byonako byase, nikulawo kumulyango kwe bulamu bwase, ikhwakanile nga umuwonesi lundi umukosi wase, ula bulamu bwase, unzikise sikuka syomundu isi ukanambe. Amina. Nga khulomba khuno khwokesana kumwoyo kwo isi kukana, khola khulomba khuno abwene isi uliwo ari, inondelele musimonyo nga nilomo lunyilili khulunyilili. Umukasya Yesu ikhukana. Wanyala khukhufwililila khumusalaba lwe byonako byese. Nikulawo lulwitsi lwe bulamu bwase. Lundi khwakanilanga umuwonesi lundi umukasya wase. Ula bulamu bwase. Nzikese syosi isukana imbe. Amina. Ari nga nomalile khulomba khuno, khwe khufukilisa walanga Yesu khukhwitsa mu bulamu bwo, unyala khuwandala sori enjile lwekhuba aloma ari alinjilanga wamulombele. Unyala ni khuwandala sori bibyonako byo byeyakhilwe, ari uli umwana wa Wele, ela uli ni bulamu bukhawawo. Ng'okana khubira mu bulamu bubwitsufu lundi bukali bwosi, Yesu akhulomela ari, kanikha ninaye busyele mukhulomba, nyola endekekha yewe yiyangisa isi bulamu bwo nga wibalusa ibyaronebwa, lundi busana ni babandi babamukana, lundi babamulondelela. Simalilisi, lwawakhebulila Yesu akhulomela bibiyangisa. Indi balekhana mwembe ebililekho nakhari ta. Bona ndi ninanywe lwawo angaba mubwakamo bwe shibala.